АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай вовшах кхетар. Вай йоккхур йолу хан Дала шен дуьхьа а йойла, дӀасакъастар Дала бертахь дойла. ТӀаккха тахана вай юьхьара лаьцна йолу тема. Хезаш вац хьуна хьо, Ахьмад. Дика ду вай, жимма собар дийр ду, иза юкъавала. Вежарий, ассаламу алейкум. Хезаш вуй? Хезаш ву, алейкум ассалам. Бехк ма билла, со кху дара хӀусамас. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Дала диканца бекхам бойла массарна. Тахана вай юьхьара лаьцна йолу тема, хаза нехан чӀогӀа лазаме тема ю вай. ТӀаккха и тема лазаме хиларел сов тахана вайна тӀехӀоьттина йолу хан, вай и тема хьехош йолу хан а ю чӀогӀа лазаме хан. Делахь а, хан лазаме елахь а, и тема ца хьехийча ца долу вай, хӀунда аьлча хаза нехан санна чӀогӀа вайна зене, вай къоман зене тӀаьхьалонаш хир йолуш болх бу иза. Тахана и тӀаьхьалонаш вайна гучу ца йовлахь а, хенан яхаллица цуьнан тӀаьхьалонаш вайна гучуйовр болуш чӀогӀа кхераме болх бу иза. Мохк Ӏадда а буьтуш, бусалба нах цхьана махкара дӀа а ихар, вай мохк балахь я кхин болуш болу мохк балахь бен дац. Муьлхха а мохк бусалбачу наха Ӏадда битар, иза исламана, бусалбачу нахана эшам бу, ткъа керисталлина, керист нахана иза толам бу. Цундела тахана вайна тӀехӀоьттина йолу хан, мел цхьа чолхе хан хӀара ялахь а, цхьаболуш болу нах цӀера дӀа ца бевлча ца бовлуш, цхьаберш дӀабовла безаш хьал долуш хӀара хан ялахь а, делахь вай йийца езаш тема ю-кх хӀара. ТӀаккха вай дӀадуьйлалушшехь, билгал дан лаьа суна, хӀинца вай хӀижрат хьехочу хенахь мохк Ӏадбита мегар дац, цӀера дӀабовла мегар дац бохуш, вай хьехочу хенахь вай буьйцуш берш болу нах бац, цхьа къаьсттина шайн хьелаш долу нах бац, хӀокху къамел юкъа бохуш. ТӀаккха и нах муьлш бу, тӀаккха уьш дӀабовлучу хенахь, церан цӀера бовлучу хенахь ойла муха хила езаш ю, хӀун бехкамаш цара лардан деза. Иза вежарша билгалдер ду, иншааллахӀ. Делахь суна хӀинца хьахо лууш дерг, мохк вай Ӏадбитар, цӀера нах дӀаихар, цуьнан цхьайолуш йолу кхераме агӀонаш ю суна хьахо лууш. ТӀаккха цхьацца Ӏеламчу наха кхидолуш долу бусалбачу нехан махкахь, и бусалба наха и мохк Ӏадбитар бахьана долуш, я керист наха цу махкашкара бусалба нах аратиттар бахьана долуш хилла йолу цхьа вон тӀаьхьалонаш цуьнан хилла царех, оцу белхах схьадевлла долу даккха и зенаш цхьацца Ӏеламчу наха хьехийна долу. ТӀаккха иштта пурбалахь цхьа жайнаш тӀера и магӀарш доьшур дара ас вайна. ХӀара РагӀиб Сиржанис «Къиссатул Андалус» аьлла яздина жайна ду-кх РагӀиб Сиржани бохуш волчу тарих Ӏилманчун. Вай заманчуьра тарих Ӏилманча ву иза. ТӀаккха и жайна чекхдолучу хенахь, и Андалус, оцу Андалус дийцарех вайна хуьлуш долу хьехамаш, тӀаккха вайна хуьлуш долу пайданаш хьехош боху цо: «لماذا انتهى الإسلام بالكلية من بلاد الأندلس؟» Оцу Андалус махкара ислам дерриге дӀа хӀунда даьлла? Андалус мохк бусалбачу нехан керахь 800 шарахь лаьттина мохк ма бу. Ткъа 800 шарахь бусалба нах Ӏийна йолчу меттехь ислам дерриге дӀадалар, иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду. فبلاد الأندلس هي اليوم من أقل بلاد العالم في عدد المسلمين. ТӀаккха Андалус мохк, таханлера Португали, Испани ю-кх иза. Таханлерчу дийнахь уггаре кӀезиг бусалба нах болуш ши мохк бу шиъ боху. والذين بلغ عددهم فيها 100 000 مسلم فقط. Цигахь вехаш волу бусалба стаг 100 000 бен вац тахана. أي أقل من عدد المسلمين في مدينة من مدن أمريكا. Америка муьлхха а гӀала вай схьалаьцча, цу цхьана гӀалахь бехаш болчу бусалбачу нахел а кӀезиг бу-кх тахана Испанехь, Португалехь бехаш болу бусалба нах. ففي مدينة دالاس الأمريكية وحدها يصل عدد المسلمين إلى 100 000 مسلم. И Даллас олуш йолчу Америка шахьарехь 100 000 бусалба стаг ву вехаш. وهي بعد لم تكن قد حكمت بالإسلام. Ткъа иза исламаца куьйгалла дина бусалба нах схьаяьккхина хилла гӀала а ма яц иза, тӀаккха а цигахь 100 000 бусалба стаг ву вехаш. بينما تعداد المسلمين في شبه الجزيرة الأيبيرية، وبعد أن حكمت ثمانية قرون بالإسلام لا يزيد عن 100 000 مسلم، وهو أمر في غاية الغرابة. Амма Португалехь, Испанехь 800 шарчохь бусалбачу наха куьйгалла дина болчу махкахь, 800 шарчохь бусалба дин лаьттина болчу махкахь, цигахь 100 000 бусалба стаг бен вац. Иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду боху. ومن هنا كان هذا السؤال. Цундела хӀоттийна ду вай хӀара хаттар. لماذا انتهى الإسلام من بلاد الأندلس بالكلية كأفراد وشعوب ولم ينته من البلاد الأخرى؟ Андалус махкара ислам дӀа хӀунда даьлла? Кхечу махкашкара и дӀа хӀунда ца даьлла? والتي استعمرت استعمارا صليبيا طال أمده في بعض الدول مثل الجزائر التي احتلت 130 سنة، ومصر التي احتلت 70 سنة، وفلسطين احتلت 200 سنة في زمن الصليبيين. Кхечу махкашкара керстанаха схьадаьхна хилла долчу бусалбачу нехан махкашкара ислам дӀа хӀунда ца даьлла? Масалан, Джазаир, Алжир, иза 130 шарахь керстанех карахь лаьттина. Миср, 70 шарахь керстанех карахь лаьттина. Филистин, жаӀархойн тӀемаш долчу хенахь, 200 шар чохь керстанех карахь лаьттина. وغيرها من الدول الإسلامية التي غلبت على أمرها، ورغم ذلك لم يندثر المسلمون أيا كانت طريقة اندثارهم ولم يتغيروا وظلوا مسلمين وإلى الآن. ТӀаккха иштта кхидолуш долу оцу керстанех куьйга кӀел а доьхкина, дуккха а шерашкахь цу керстанех куьйга кӀелахь лаьттина долчу бусалбачу нехан махкашкара ислам дин дӀа хӀунда ца даьлла, бусалба нах кӀезиг хӀунда ца белла? Ткъа Андалусехь 800 шар чохь бусалбачу нехан карахь лаьттина йолу цигахь дӀа хӀунда даьлла ислам? Бусалба нах цигахь кӀезиг хӀунда белла, хӀунда белла? Хаттар иштта ду кхо хӀоттош долу. وللإجابة على هذا التساؤل لننظر أولا ما كان يفعله الاستعمار الإسباني في بلاد الأندلس. Цу хаттарна жоп дала уггаре а хьалха цу заман чохь оцу керстанаха, испанхоша лелош хилла болу некъ, бусалбачу нахаца цара лелийна хилла болу некъ муьлхарг бу хьовса деза вай. فقد كان الاستعمار الإسباني استعمارا استيطانيا إحلاليا. Оцу испанхоша лелийна болу некъ, цара дина хилла долу тӀемаш, уьш бусалба нах шайн махкашкара ара а тоьттуш, шайн нах цу махкашка вахьа некъ бара цара дӀабаьхьнарг. ما أن يدخلوا بلدا إلا قتلوا كل من فيه من المسلمين في حرب إبادة جماعية أو يطردونهم ويهجرونهم إلى خارج البلد. Муьлхха а цхьа шахьар шаьш схьаяьккхича, цу шахьарехь болу бусалба нах тобанашкахь бойура цара, я уьш цу гӀалара арабохура цара, лохкура цара. ثم يهجرون إليها من النصارى من أماكن مختلفة من الأندلس وفرنسا من يحل ويعيش في هذه المدن وتلك الأماكن التي خلفها المسلمون، وبذلك لم يعد يبقى في البلاد مسلمون. Цул тӀаьхьа бусалбачу нахех и шахьарш шаьш яьссинчул тӀаьхьа, церан меттана баха Францияра а, тӀаккха кхидолуш долу махкашкара а шайн керста нах схьа а балабой, охьаховшабора цара. Бусалбачу наха Ӏадитина йолчу гӀаланашкахь, ярташкахь а баха керист нах охьаховш бора цара. ТӀаккха кхидӀа боху кху: على عكس ما كان يحدث في احتلال البلاد الإسلامية الأخرى. Ткъа кхидолуш долу, оцу керист наха схьадохуш хилла долу бусулбанийн махкашкахьа, оцу керист наха лелийнарг иштта некъ бацара, مثل مصر والجزائر وليبيا وسوريا وغيرها، فإن الاحتلال في هذه البلاد كان بالجيوش لا بالشعوب. Мисрехь, Джазаирехь, Ливехь, Сирехь кхидолу оцу керист нехан кара оьхуш хилла долчу бусулбанийн махкашкахьа, и махкаш схьадахар эскаршца дара, къаьмнашца дацара. واحتلال الجيوش ولا شك، واحتلال الجيوش ولا شك مصيره إلى ردة وزوال. Эскарш сийна схьабаьккхина болу мохк шеко йоцуша, и эскарш цу махкара мацдахана а дӀагӀуш ду. Хьан мохк схьабаьккхина, хьан мохк схьабоккхуш, хьан махка чудаьхкина долу эскарша мацдахана а дӀадаха дезаш ду. И эскарш схьадаьхкийтина долчу махкахь долу Ӏедал хийцало, я и Ӏедал духу, я и Ӏедал къело, и эскарш латточун таро ца хуьлу, масане ду бахьанаш. И эскарша дӀадаха дезаш ду. Амма къаьмнашца схьабаьккхина болу мохк, иза цу къаьмнийн керахьа буьсуш бу. وإن مثل هذا ليضع أيدينا على شيء وهو في غاية الأهمية، ذلك أن الاحتلال الاستيطاني هذا الذي حدث في بلاد الأندلس لم يتكرر في أي من بلاد العالم إلا في مكان واحد فقط، وهو أيضا يخص المسلمين، وهو فلسطين. ТӀаккха оцу Андалус махкахьа цу заман чохь лелла долу хӀума, оцу керист наха лелийна болу некъ, бусулба нах цу махкашкара ара а тоьттуша, церан меттана баха керист нах чу а балош, керист нах охьаховш вара, цу кепара долу хӀума хӀокху дуьнен тӀехьа кхин цхьана махкахь бен лелла дац хьуна боху кхо. Иза бусулба нахе хьакхалуш ду, Фалестинехь лелаш ду и санна дерг. Фалестинехьа бусулба гӀаланашкара, бусулба берашкара, бусулба нах ара а тоьттуша, бес-бесара бахьанашца уьш ара а бохуша, церан меттана хьа а балоша, жуьгтий бу охьаховшош. وإنما يحدث الآن فيها وعلى أرضها ما هو إلا تكرار لأندلس جديدة، ما يفعله اليهود الآن من تهجير اليهود إلى أرض فلسطين وإبادة في الشعب الفلسطيني بالقتل والطرد والتشريد، وإصرارهم على عدم عودة اللاجئين إلى ديارهم، ثم الإكثار من بناء المستعمرات، كل ذلك وغيره ما هو إلا خطوة من خطوات إحلال الشعب اليهودي مكان الفلسطيني. ТӀаккха тахана оцу Фалестин махкахь лелаш дерг юха Андалус карлаяккха лелош болх бу боху. И бусулба наха шайн гӀаланашкара, ярташкара ара а тоьттуша, церан меттана жуьгтий схьа а балош, цул сов шайн мохк Ӏада а битина, хӀижратина цхьана хенахь дӀабахана болу оцу фалестинхошна юхабахка бакъо а ца луш. ТӀаккха окху РагӀиб Сиржаниса Фалестинехь бен цу кепара долу хӀума окху дуьнен тӀехь кхин хилла дац аьлла, иштта элира кхо, делахь хӀинца вай тарихе хьаьжча, вай тарихехь а цуьнах тера дохуш, чӀогӀа тера дохуш лелла белхаш ду. ТӀаккха вай долу къам махках а даьккхина, дӀадахийтина, тӀаккха цул тӀаьхьа гӀазкхий баха чубалийна, тӀаккха оцу Наур кӀоштанахь, гӀалахь, баккхийчара дуьйцу кхуза, нехан санна дукха гӀазкхий хилла цига баха охьаховшийна. ТӀаккха гӀалахь цхьайолуш йолу районашкахь нохчашна прописка а ца луш, кегий нах, хӀинца баккхийчара дуьйцуш, кегий нах паргӀат оцу шайн самукъадаккха а, кино хьажа а баха а ца баьхьаш, цу гӀазкхех иштта хьал дара бохуш. Кино хьажар иза нийса ду ца боху вай, делахь цара дийцарехь иштта хьал хилла-кх церан. ТӀаккха оцу автобус чохь хьо нохчийн маттахь вистхилча, адамийн мотт бийца бохуш, гӀазкхий баккхий зударий тӀе а чийхаш. ТӀаккха цу кепара нохчийн къам шайн махкара ара а теттина, тӀаккха церан меттана баха гӀазкхий охьа а ховшош, цуьнах тера дохуш хьал лелла вайн махкахь. Делахь цхьацца бахьанаш АллахӀа хӀитторна, царна ма-лаъара, дӀа чекх а ца даьлла-кх и совет Ӏедал доха а доьхна, дуккха а хӀума хийцаделла. Ткъа цул тӀаьхьа хӀинца Фалестинехь Оцу жуьгташа лелош болу некъ Фалестина бусулбачу нахех ясъярхьама, тӀаккха и мохк шайн мохк бина дӀахӀоттабархьама цара лелош болу некъ, Мухьаммад Амин аль-Хьусайни бохуш Фалестинера муфти хилла. Цо яздина жайна ду, цуьнан и дневник ю-кх, цо шен дахар дуьйцуш яздина. ТӀаккха оцу чохь хьехадо цо дуккха а цара лелош хилла долу некъаш, тӀаккха жуьгташа цигахь бусулбачу нахана дуьхьал тӀом болийначу хенахь, Мухьаммад Амин аль-Хьусайни бохуш волчо фатва делла хилла, оцу Фалестин охӀланга, оцу цӀера ара ма бовла аьлла, Фалестин Ӏадда а йитий, дӀа ма гӀо аьлла, фатва делла, чӀогӀа чӀагӀдина хилла-кх цо царна. Оццул жуьгташа цу нахана тӀехь еш чӀогӀа къизалла хиллашехь, цигахь болчу бусулбачу нахана цхьайолчу шахьаршкахь баха хала доллушехь, Фалестин Ӏадда а йитий, дӀа ма гӀо аьлла, фатва делла хилла цо. ХӀунда аьлча уьш дӀабахаран тӀаьхьалонаш цу дийнахь цара луш йолчу халонелла а, къизаллелла а кхин а эрчаш бусулбачу нахана юха тӀехь гучуевр йолу дера. Делахь а керист наха оцу агӀорра бусулба нах тилбеш, уьш Ӏехош, дуккха а болх бина, тӀаккха цара болх дика бар бахьана долуш, дуккха а бусулба нах Палестинера шайн гӀаланаш Ӏадда а уьйтуш, мах карабевлла, шайн гӀаланаш чуьра арабевлла, цул тӀаьхьа юха уьш цу гӀаланаш чу юха берза а ца белла. Мухьаммад Амин аль-Хьусайни бохучо яздина долу окху цуьнан музаккараташ тӀера цхьацца могӀарш доьшу ас вайна. وارتبطت أعمال الدعاية والإرجاف ارتباطا وثيقا بأعمال الإرهاب الأثيم الذي قام به اليهود لترويع العرب بنسف المنازل وإلقاء المتفجرات في الأسواق ومراكز تجمع الأهالي. ТӀаккха нах кхерош, нахе цӀера довла дӀагӀо бохуш долу кхайкхамашца, оцу жуьгташа хӀара нах гуллучу метте лелхаш йолу хӀуманаш кхуьйсуш, тӀаккха хӀусамаш лоьлхуьйтуш, иштта адам Ӏадош, кхерош болх бара цара дӀахьош. Нахана тӀехь къизалла латтош бу уьш цхьана агӀор, вукху агӀорра хаамийн гӀирсаш ду церан болх беш, къахьоьгуш нахе цӀера довла, тӀаккха цкъачунна хӀара гӀаланаш Ӏадда а йитий, арадовла бохуш. مما أودى بحياة الكثيرين من الشيوخ والنساء والأطفال، وأخذ دعاة الأعداء يزينون للأهالين الهجرة إلى الأقطار العربية محافظة على سلامة أرواحهم وأطفالهم. ТӀаккха цара дуккха а баккхий нах, зударий, бераш дайира цара, цхьацца лелхаш йолу хӀуманаш нахана юкъа кхуьйсуш, тӀаккха цӀенош охьадетташ. ТӀаккха цуьнан цӀийний оцу мостагӀийнна хӀара кхайкхамаш деш бара, бах, нахана хаза деш, хиджрат дар. Уллехь долу Ӏарбойн махкашка дӀабахар хаза деш, шайн синош ларде, шайн бераш ларде, цкъачунна арадовла бохуш. وفي الوقت نفسه أخذت تظهر دعوة من بعض البلاد العربية تنادي بضرورة نقل الأطفال والنساء والشيوخ العاجزين من فلسطين، نعم، من فلسطين ريثما يبت في مصيرها. ТӀаккха иштта дӀабоьдуш и болх болуш, цхьайолу Ӏаьрбой пачхьалкхашкара а кхайкхамаш дара хезаш, бераш арадаха, баккхий нах, зударий арабаха, кхунех цхьа йист яллалц. كما ظهرت دعاية أخرى بأن الجيوش العربية ستدخل فلسطين قريبا لتحريرها، فلا داعي للقتال وتحمل الخسائر في الأرواح والأموال. ТӀаккха иштта кхин а цхьа кхайкхам гучубелира, кеста Ӏаьрбойн эскарш чудогӀур ду Филистин мохк маьрша баккха, Ӏаьрбойн эскарш чудогӀур ду. Цундела, тӀаккха тӀом бан, тӀаккха эрна шайн даьхни хӀаллакдайта, шаьш хӀаллакдайта оьшуш дац, собаре хила, арадовла, цкъачунна дуьхьало ма е бохуш, иштта и кхайкхамаш дара. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху кхо ТӀабария олуш йолчу цхьана шахьарехь, шахьар охӀла оцу керист наха арабахар дуьйцуш. وأضرب لذلك مثلا حادث هجرة أهل طبرية، فقد تم وفقا لخطة مرسومة لتسليم هذه المدينة إلى اليهود. ТӀаккха ТӀабария олуш йолу шахьаран охӀла, цу шахьарара арабахарра, Оцу ингалсхоша и шахьар жуьгташна дӀаяла охьайиллина йолу планаца дӀадахара церан и гӀуллакх боху цо. إذ أن طبرية تقطنها أقلية من العرب وأكثرية من اليهود. И ТӀабария олуш йолу шахьарехьа бехаш берш, кӀезиг берш Ӏаьрбой бара, ткъа дукха берш жуьгтий бара. فكانت القوات البريطانية خلال المعارك تغض الطرف عن جرائم اليهود في الأحياء العربية العزلة من السلاح، وتحول دون وصول المدد إليها وتسهيل وصول المدد والنجدات إلى اليهود. ТӀаккха цу шахьарехьа оцу жуьгташний, Ӏаьрбошний, бусалбачу нахана юкъахь тӀом болчу хенахьа, оцу ингалсхоша жуьгташа лелош йолу къизаллаш, цара деш долу зуламаш тергал ца дора цара. Оцу заманчохь ингалсхой а, уьш Палестин латта тӀехьа куьйгалла долуш бу. ТӀаккха коьрта куьйгалла цаьргахь ду, церан куьйгаллин кӀелахь бу-кх жуьгтий бу, Ӏаьрбой бу. Делахь оцу жуьгташа лелош долу зуламаш тергал ца до цара. Цхьа а герз доцуш болу оцу Ӏаьрбошна тӀехь цара деш долу зуламаш тергал ца дора цара, тӀаккха бусалбачу нахана доьдуш долу гӀо сацадора цара, амма жуьгташна доьдуш долу гӀо дӀадохуьйтура цара. ثم تدخلت وعملت على إجلاء العرب عن المدينة تاركين وراءهم كل ما يملكون بحجة أنهم أقلية يخشى عليها من الكثرة اليهودية. Цул тӀаьхьа оцу ингалсхоша хӀун дира? Юккъе а гӀоьртина, оцу гӀалахь болу Ӏаьрбой арабехира цара. ХӀокху гӀалахь Ӏаьрбой кӀезиг бу, жуьгтий дукха бу, оцу жуьгташа хӀаллакбина дӀабаха тарло Ӏаьрбой аьлла, и Ӏаьрбой арабехира цара. Шайн болу бахамаш оцу шахьарехь Ӏадда а дуьтуш, арабовла бийзира церан. وقد كان في وسع القوات البريطانية ألا تمنع وصول النجدات إلى العرب. Нагахь и ингалсхой оцу Ӏаьрбошна боккъал сагатдеш хиллехьара, царна доьдуш долу гӀо дӀадахийта йиш йолуш бара уьш. أو أن تحافظ عليهم كما حافظت على اليهود في البلدة القديمة في القدس وغيرها. Я царна доьдуш долу гӀо дӀадахийта царна ца лаахь а, и Ӏаьрбой ларбан йиш йолуш бара уьш. Къудс шахьарехьа, аль-Балдатул Къадима, шира юртахьа шаьш жуьгтий лар ма-барра, и Ӏаьрбой ларбан йиш яра церан. Делахь а церан планна и шахьар ерриге жуьгташна дӀаялар, цу чуьра бусалба нах арабахар яра, цундела иштта бахьана а хӀоттийна, бусалба нах ара а баьхна, и йолу шахьар оцу жуьгташна Ӏадитира цара. Султан, хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. Ас дукха хан ца йойу шуна, собар делаш кхин цхьа. Массех мугӀа а бешна, ас кхин къамел дӀадерзадо шуна, иншааллахӀ. КхидӀа боху хӀокхо, Мухьаммад Амин аль-Хьусайни бохучо, шаьш оцу жуьгташна дуьхьал тӀом бечу хенахьа, и Палестин жуьгташа цӀийна къуьйсучу хенахь шаьш дина хилла долу даккхий гӀалаташ дагардеш ву хӀара. ومن أهم الأخطاء فتح باب البلاد العربية المجاورة لفلسطين لتسهيل هجرتهم منها. Уггаре коьртачу гӀалатех дара хьуна Палестин уллехь долу Ӏаьрбойн махкин кевнаш дӀадастар. Палестин бахархой а Палестинера арабовлийта, цаьрга хӀижрат дайта, кевнаш дӀадастар, дозанаш дӀадастар уггаре коьртачу гӀалатех дара. فإن الهيئة العربية العليا لفلسطين كانت شديدة الحرص على استبقاء الفلسطينيين في بلادهم مهما كانت الظروف. ТӀаккха и коьрта кхеташо Палестинехь цу заманчохь хилла йолу, хӀара оцу коьрта кхеташонан куьйгалхо хилла ву. Иза чӀогӀа сутара яра боху, и Палестин бахархой я шайн махкахь Ӏадбита, хӀуъа хилахь а. فأرسلت بلاغا عاما إلى جميع اللجان القومية في البلاد تطلب منها ألا تسمح لأي فلسطيني بمغادرة بلاده إلا لطالب يسافر للالتحاق بجامعته أو مريض مضطر للمعالجة الضرورية، وحظرت الهيئة على أهل البلاد مغادرتها فرادى أو جماعات. ТӀаккха оцу кхеташоно массаьрга а дӀакхочуш кхайкхам бира. Оцу массаьрга а дӀакхочуш кхайкхам бира, цхьа а фалистинхо ара ма валийта аьлла. Шен деша воьдуш волу мутаӀелим воцург я цомгуш хилла, цхьа дарбан ара волуш воцург, кхин верг ара ма валийта аьлла, цхьацца а ма валийта, и тобанашкахь нах ара ма бийлийта аьлла кхайкхам бира. حتى أن غبطة البطريرك حكيم لما رأى اشتداد المعركة في حيفا أبرق إلى الهيئة يطلب السماح بنقل أطفال طائفة إلى بيروت. ТӀаккха оцу Фалестинехь болу жаӀархой бац церан иза куьйгалхо, цо оцу кхеташоне кехат яздира боху кхо. Кехат яздира Хьайфа олуш йолчу оцу шахьарехь тӀом чӀагӀбеллачу хенахь, бераш оцу шахьарера дӀадахийта шега аьлла. Байруте бераш дӀадигийта аьлла. فأبرقت إليه بألا ينقلهم إلى خارج فلسطين. ТӀаккха оцу кхеташоно цунна жоп луш кехат яздира, Фалестинера уьш ара ма баха, уьш керист нах бу, хӀинца кхара пурба доьхуш берш. ХӀокхара фатва делла Фалестинера цхьа а ара ма вала аьлла, мел хала делахь. ТӀаккха цу Фалестин вахархо ву хӀара керист стаг. ТӀом чӀагӀбелла, хӀинца дан хӀума дац, бераш арадахийта шега аьлла, кхаьргара пурба дехча, Фалестинера ара ма даха бераш делахь, оцу Фалестин шахьарех муьлхха а оцу тӀаман гена йолчу цхьа кхечу шахьаре дӀабига уьш аьлла кхара. وكتبت إلى جميع الدول العربية المجاورة راجيا، وكتبت إلى جميع الدول العربية المجاورة راجيا قفل حدودها وعدم السماح لأي فلسطيني بالخروج من بلاده، وأن يعيش جميع أهلها فيها أو يموتوا فيها. ТӀаккха гондахьа долчу Ӏарбойн махкашка кехат яздира ша боху кхо, шайн дозанаш дӀакъовлар цаьрга доьхуш. ТӀаккха Фалестин охӀла Фалестинехь бехар бу я Фалестинехь лер бу. Амма ара а бевлла дӀа а бахана, и мохк жуьгташна буьтур бац цара. Ӏарбойн махкашка фалестинхой чу ма бита аьлла, кехат яздина цо. Иштта цу заман чохь фатва делла хилла оцу Мухьаммад Амин ал-Хьусайни бохуш волчо. ХӀунда аьлча бусулба нах цхьана шахьарара арабевлла дӀабахар, я бусулба йолуш йолу юрт Ӏадаийтина, керист нахана Ӏадаийтина уьш дӀабахаран вон чаккхенаш, вон тӀаьхьалонаш шена го дела. ТӀаккха оцу жуьгташа оцу заман чохь бусулба нах дӀабахийта лелош хилла и къизаллаш. Бусулба нах кхерорхьама, бусулба нахе шайн шахьарш ясъяйтархьама юха. Цул тӀаьхьа, и белхаш леллачул тӀаьхьа, и тӀемаш дӀадевллачул тӀаьхьа, цара шайн дахар дуьйцуш яздина долчу жайнашкахьа мукӀарлонаш дина цара. Цареха, и мукӀарло динчареха, масех вала ву-кх хӀокху шен жайнан тӀехь. Масалан, царех цхьаъ ву Манахим Биджин олуш волу, Арагун олуш йолчу оцу жуьгтийн тобан куьйгалхо хилла ву иза. Шен жайни тӀехь цо аьлла: إن مذبحة دير ياسين كان لها أثر بالغ في نفوس العرب يساوي ستة أفواج من الجنود، وأن قرية قالونية العربية التي كانت قد صدت هجوما شنته عليها قوات الهاجانة قد أخليت في ليلة واحدة، وكذلك أخليت قرية بيت أكسا. ТӀаккха оцу Манахим Биджин бохуш волчо боху, Дир Ясинехь шаьш хӀоттийна хилла йолу къизалла, цигахь шаьш адам хӀаллакдинчул тӀаьхьа, цуьнан хаза нехан санна чӀогӀа боккха тӀеӀаткъам хилира Ӏаьрбошна боху. ТӀаккха эскарех ялх тобано бер боцу тӀеӀаткъам бира оцу цхьаьна гӀалахь шаьш хӀоттийна йолчу къизалло. ТӀаккха Къалуния олуш йолу юрт, оцу ХӀагӀана олуш йолу оцу жуьгтийн эскаран юкъерчу тобанийн цхьа ца яккхаелла, цу тобанна дуьхьал лаьттина хилла йолу юрт, Дир Ясинехь шаьш хӀоттийна йолу къизалла бахьана долуш, цхьаьна буса и юрт ясъелира, цигара нах бевдира оцу къизаллех кхерабелла. Иштта бусулба нах шайн ярташкара, шайн шахьаршкара бовдийтархьама, жуьгташа Палестинехь Дир Ясин олуш йолчохь а, тӀаккха Ӏилут олуш йолчохь, Сукрир, Хьавваса, Давайма бохуш йолу цхьацца ярташкахь чӀогӀа къизаллаш лелийна цара. И къизаллаш бахьана долуш, тӀаккха церан Ӏалашонаш кхочуш хилла, шайн ярташ, гӀаланаш Ӏадда а юьтуш, дуккха а бусулба нах дӀа а ихна. Цул тӀаьхьа и бусалба нах цу гӀаланашка а, шахьаршка а юха а ца баьхкина. ТӀаккха цу заман чохь гондахьа долуш долу бусалбачу махкашкара кхайкхамаш хилла, Палестинехь болчу нахе деш. ТӀаккха хӀокху Мухьаммад Амин ал-Хьусайни бохучо боху, керист наха дойтуш кхайкхамаш дара уьш боху цо. Керист наха дойтуш кхайкхамаш дара, Палестинера арадовла, схьабуьйла, нийсса цхьана кӀирнах иттех дийнахьа юха Палестин чу гӀор ду шу. Шаьш даккхий эскарш а дахкийтина, Палестин схьайоккхур ю, тӀаккха маьрша шайн махка юхадоьрзур ду шу, бохуш, иштта кхайкхамаш хилла. Цу кхайкхамех Ӏехабелла, тӀаккха оцу жуьгташа лелош йолчу къизаллех кхерабелла, дуккха а бусалба наха шайн шахьарш яьссина, цул тӀаьхьа и шахьарш кхин бусалбачу нахана кара а ца яьккхина. Доцца аьлча, бусалбачу нехан дахар гаттдар, халдар, тӀаккха массо а агӀор дахаран некъаш царна керист наха хедадар, бусалба нах шайн махкара дӀабахийтархьама, шайн гӀаланаш цаьрга Ӏадитийтархьама, тӀаккха бусалбачу нехан мохк царех басбархьама, керист наха лелош хӀилланаш ду уьш. Яхана йолчу заман чохь вай хьеха ма-дарра, мелла а буьрса лелош хилла и хӀилланаш, масалан, Андалусехь хийла шахьаршкара адам дерриш а хӀаллакдеш хилла, дойуш хилла, иштта Палестинехь йолу ярташ ягош, йойуш хьелаш нисделла. Ткъа тахана мелла а хӀилланца болх бо керист наха. Даим адаман тӀеӀаткъам латтабарца, церан дахар гаттадарца, тӀаккха нахана юкъехь къаьсттина шайна басбан лууш болчу махкахь бес-бесара лазарш даржорца, иштта керист наха хӀилланца бо болх, делахь оцу белхан Ӏалашо бусалба нах цу махкара лахкар, тӀаккха и мохк цу бусалбачу нахех басбар хуьлуш ю церан. ТӀаккха вай тарихехь, вай хьаха ма-дарра, цу белхан масал вайна ган а гина, делахь АллахӀан пурбанца цу заман чохь церан и чекх ца даьлла, вай юха а вай махка юхадаьхкина, тӀаккха вай махках даьхна долу и совет Ӏедал доьхна, делахь а керист къарлуш вац. ТӀаккха хӀора заман чохь а бес-бесара долчу бахьанашца, бес-бесара долчу хӀилланашца шен Ӏалашонна и тӀеоьцуш ву. ТӀаккха вахваларна къинтӀера довла, тӀаккха оцу вай махкара хӀиджрат даран хьукам, тӀаккха цу хӀиджрат даран бехкамаш, кху къамеле хьалха даккха дезаш дерг и дара, делахь со хьалхавалар нисделла цхьацца бахьанашна. ЛадогӀарна Дела реза хила, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, дика чулацам болуш, ахь хьекъале, хьалаца дуккха а шен чохь масалш долуш къамел дара, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха хӀинца Ӏадлан вистхилийтар вай, ладугӀуш долу Ӏадлан. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха махкара къам дӀадахар, иза вайна тахана лаьтташ долу хьолаца лазаме дерг ду. Ткъа иза тахана вайна дуьххьара тӀехӀоттаделларг дац. Вайна Сибрех гина вай къоман. Ткъа цу хенахь Сибрехе вай къам дигар цхьана метта нуьцкъала арадаьккхина, дӀадигина новкъарло цигахь хӀаллакьхилар, и дерриге вайн девзаш ду, цу тайпа чекхдаьллера иза. Ткъа хӀинца дӀайоьдуш ерг изза Сибре ю. Кхин боккха хийцам бац ала мегар долуш. Делахь а, и хӀинца йолу Сибре хьалха хиллачул а кхераме ю. Цу шинна юкъахь башхалла я хӀара кхераме хилар хӀунда ду аьлча, хьалха нуьцкъала дӀадигина долу къам ма церан массеран дегалазам бара юха шайн махка юхаберзар. Ткъа хӀинца хьайн махкахь гаттавина, хьийзавина, Ӏадийна, эккхийна дӀаваханарг цу махка юхаверза цуьнан дегалазам кхин башха генара ца хуьлу. Ткъа цул а кхераме дерг хуьлу иза, цунна тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье. Тахана цхьана хьолаца и махках ваьллехь а, тӀаккха цуьнан хьалакхуьуш йолу тӀаьхье, цуьнан мохк, цуьнан тӀаьхье, цуьнан доьзалийн мохк а, и Ӏаш волуш болу мохк хуьлу. И Ӏаш волуш волу, и миччахь валахь, и муьлхха а мохк и балахь, шен мохк боцуш, кхечу махка араваьлла Ӏаш валахь а, цуьнан, цу тӀекхуьуш болу, цуьнан доьзалийн мохк а и хуьлу, цуьнан шен дагайогӀуш йолу жималла а цу махкахь хуьлу, цуьнан марзо а цу махкахь хуьлу, и кхиънарг, и ваьхнарг, цуьнан шен жималлехь дагадогӀуш дерг а и меттиг ю. ХӀоранна и марзо и ша кхиъна йолу меттиг царна хуьлу. Цул сов и марзо хилар совнаха, цуьнан дешарца дерг, балхаца дерг, Ӏар, вахар, вовзар, доттагӀал, дерриге а хӀума а цуьнан цигахь дӀатасаделла. ХӀинца цу тӀехь тӀекхиъначарна юха шайн махка берза церан лаам а чӀогӀа генахь лаьтташ хуьлу. Ткъа цуьнан масалш вайна дуккха а долуш ду, вай махках довлар, Сибрех дигар доцург а, вуьшта и гаттонаш, и халонаш бахьанехь вай къам арадийлар, дӀаэхар кхечу махкашкахула, иза а ма дацара вайна тахана дуьххьара тӀехӀоттаделла. Гуьржийн мохк, туркойн мохк, ва Сирин мохк, Иордан мохк, тӀаккха Иракехула, Мисрехь а цхьаьна кхийтира-кх суна, нохчий ву шен цхьа масолгӀа да, дага ца догӀу суна, кхоалгӀа, виолгӀа да шен нохчий хилла, кху Мисре иштта цигахь долчу хьолан хьавеана иштта дисина шаьш бохуша, цуьнан нохчаллах цхьа а хӀума дац, нохчийн цхьа а дош ца хаьа цуьнан. Амма шен дас иштта диц ца далийта шайна кер-керлуш хьадохьуш ду шайна бохуш. Стагца сайн дуьххьара къамел хуьлучу хенахь, со цу хенахь кхин башха кхета а ца велира цуьнан хьолах. ТӀаккха, ткъа и дӀабаханчарах хилларш а вайна гуш ду, церах юха даймахке мел бирзина, я церах шаьш дӀабаханчехь, бехачехь церан тӀаьхьалонашах хӀун хилла, иза вайна гуш ду. Туркойн махкахь болчарах а, тӀаккха уггар Иорданехь берш, масала, уьш цхьана кепехь бисина уьш, дикачу кепехь бисина, масала, Иорданехь берш. ТӀаккха Гуьржийн махкахь берш Султанца дуьйцур ду, цигара хьал кхин дика. ТӀаккха кхечу махкашкахь, Европахула, кхечу хьанашкахула дӀасабаханарш ма церан цхьа а асар йоцуш дайна гӀуллакх. Туркойн махкахь берш цхьа бусулба мохк а и боллушехь а, цигахь церан хилла йолу тӀаьхьале иза девзаш ду. Цундела хуьлу Ӏалашо стеган махкара араваьлча юха шен махка гӀур ву ша олий. Амма и хьан хуьлуш йолу Ӏалашо дицдан ца деза, кхета веза хӀора, и шен хуьлуш йолу Ӏалашо шен доьзале хир яций. И шен тахана болу лаам шен доьзале хир баций. Шен марзо догӀу шен махкахь елахь, шен доьзале марзо, тӀаккха ша кхиъначу махкахь хир юй. Цунах кхеташ ца хилахь, цу хӀуманна само ян кийча хир вац. ТӀаккха иштта и вон тӀаьхьаленаш ю и махкара адам дӀадахарх хуьлуш йолу. Ткъа и махкара адам дӀадаха цу тӀе хьехар и болх а бац вайн тахана дуьххьара хилла. Ахьа вай тарихе хьо хьажахь, вай тарихехь дин цӀарах, дин дуьйцучу нехан, цаьргахула, цу керстанаха, цу гӀазкхаша и дӀабахар гуттар а хаза деш, туркойн мохк дӀабахар, цигахь чӀогӀа тӀелоцу, цигахь дӀаваханчун марш дахар, аьттонаш бохуш адам, цара ира карахӀиттош, нахана и хаза а деш, цигахь доцурш дуьйцуш, чӀогӀа дестийна, доккха дина, хаза дина, нахана и хӀума чудуьллуш, нах а дӀабахаре тӀехьоьхуш, дукха хийла адам цу туркойн махкахь, цу туркойн дозанахь хӀаллакьхилар иза вай тарихехь девзаш ду. Ткъа изза хьал ду тахана вайна лелаш дерг. Массо а кепара хаза йо, Европа хаза йо, туркойн мохк хаза бо, кхин муьлхха мохк хаза бо, цига адам дӀадоьду агӀо. Дин цӀарах вайна тӀехь беш белхаш а бу уьш, тӀаккха и дин цӀарах беш болу белхаш хийцалуш хилахь а, бес-бесара хийцалуш уьш хилахь а, цхьацца болчу нехан уьш хийцалохь а, вуьшта дин цӀарах хьоьху адам цу тӀе дӀадахаре, цӀерадаларе. ТӀаккха цу аренца Юха кхин тӀебеш болх хуьлу наха шайна хууш ца хууш и арае, и дӀабаханчара, и шаьш-шаьш долу меттигаш адаман хазъеш цигара, аьттонаш юьйцуш цигара, паргӀат дахарш дуьйцуш, чохь вижина Ӏуьллушехь, хьан тӀе оьхуш долу ахчанаш дуьйцуш, ахь долуш долу хьолехь ма хила а ца хуьлу иза. Ца хаьа и дуьйцучара, и дерриге а иштта дийцар Ӏалашо. Амма цу юкъахь хьан шеко йоцуш беш болу белхаш а хуьлу цхьаволчунна ша хӀун леладо ца хууш, шен лелочунна тӀаьхьале цуьнан зе ца девзаш агӀонаш а хир ю. Ткъа иштта цу махкара, вай махкара арадовлар, тӀаьхьаехар дин агӀора, вуьшта адамаш агӀора, тӀаккха хьун чохь хилларш цхьаьна, уьш а цхьаьна хьоьхуш цу тӀе, вай мохк массо а агӀора зене кхачабар, цу иза бӀаьрзе воцчунна массарна гуш лаьтташ долу хьал ду. ТӀаккха цундела вайна маслахьате агӀо, вай махканна тӀаьхьален агӀо, тӀаккха бусулба мохк и тӀаьхьален бисар агӀо, вай къам дисар агӀоне, ерриге агӀонаш вай диллича, цу агӀонаш вай дуьстича, вайна дино тӀехьоьхуш йолу агӀо, и маслахьате йолу агӀо, я Ӏелам-наха тӀехьоьхуш йолу агӀо вай йийцахьа, иза ницкъ ма кхоччу, иштта халонаш йолчу махкара ара ца вала хьажар, ца ваьлча денна бен цу махкара и мохк буьтуш дӀа ца ваха хьажар, шена хало хилахь цу махкахь, шена лазор хилахь, тӀаккха иштта цу тайпа йолу халонаш шена тӀехӀитталар, дуьнен дахар, гаттонаш шена нислохьа, шега тоха мел ло сатухуша, цу махкара ара ца волуша, цу махкахь чекхвала хьажара, шайх Ӏусаймина и ма-дийццара, иза уггаре маслахьате йолу агӀо ю, хӀунда аьлча махкара, муьлхха махкара, цу махкахь болу нийса кхетамехь болу нах, нийсонна тӀехь болу нах, ийманца, динца болу нах, уьш берриге тхо хӀокхахьа Ӏе ца дуьту, тхуна хӀокхахь даха хала ду, олий цхьаберш. Важа берша, тхо паргӀат дин ца лелало, со ширкаш даре кхойкху, со бидӀаташ даре кхойкху, тӀаккха со сайн суннатехь нийса сайн Ӏибадат дан ца вуьту, нийса рузба дан ца вуьту, нийса ламаз дан ца вуьту, маьждиге ваха ца вуьту аьлла, я суннат маж лело ца вуьту, ког нисбан ца вуьту, тхачий ког динехь хила ма-беззара, и гаттонаш йо шена аьлла, цу махкара хӀора аравийла ваьлча хуьлуш дерг хӀун ду, гучу долу цуьнан тӀаьхьале хӀун ю хуьлуш ерг, верриге цӀена верг, дика верг, майра верг, доьналла дерг, динаца верг, ийманаца верг, верриге ара а волий, бухуьйш верг, динаца бала боцуш, махкаца бала боцуш, тӀаккха и Ӏасалла, и боьхалла, и ширкалла, и бидӀаталла, и керстаналла, и дерриге хӀума мага мегаш беш, уьш буха буьсу. ТӀаккха мохк царна буьсу-кх, тӀаккха цу юкъайогӀу беш белхаш хуьлу, Ахьмад-Дейх ма-дийццара, цу юкъайогӀу беш белхаш хуьлу, и керстанах хьабалош махка охьахийша бар. Тахана вайна гуш ма-хиллара вай махкахь лелаш дерг, Ӏаьржа къомах берш цхьаьна, Ӏаьржа къомах берш цхьаьна, ва китайцаш, ша верриге чекхваьлла ваьллачул тӀаьхьа хӀинца цу тӀе а цхьаьна кхаьчна вай махка схьабалош болу нах. Уьш шаьш шайн лаамца богӀуш бац, цхьана наха гучехь боцуш беш болу белхаш царна балош бу уьш. Нуьцкъала балош бу бохуш дац уьш. Бохург дац иза, мелхо и гӀуллакх хаза деш, цигара долу хьал дуьйцуш, цигара паргӀато, цигахь царна аьттонаш а беш, балош бу уьш, цуьнах шайн кхин Ӏалашонна, цу тӀехьа йиллина шайн кхин Ӏалашо йолуш. А цу махкахь берш, царна массо а агӀор гатто еш, уьш цу махкара арабохуш бу, нуьцкъала арабохуш бу аьлла кеп йоцуш, бовдуьйтуш бу. Говза, говза Сибре ю вайн юха хӀоттийнарг, вай махкахьа дӀайоьдуш ерг. Цундела вайна тӀаьхьалонна, вай махка маслахьатан, вай къам дисар, вай къам динехь бохуш йолу агӀо гена вайх ца яларна, динехь цхьа кепехь вай дисар бохуш долчунна, цу динаца болу нах, ийманаца болу нах, цу шен къомах, махках дог луш болу нах шен ницкъ ма кхоччуш виса хьажар, цу махкара вада ца вада хьажар, цу махкара ара ца вала хьажар, шен ницкъ ма кхоччуш, цхьа цаторе даьллехь бен, ша боккъал хӀаллакьхиларе кхоссуш валахь бен, ша боккъала хьалаьцна, масала, цу Украине дӀахьажор тӀедаьлча а бен, нехан до эладиташна тӀе товжара а доцуша, боккъала хьал цу тӀедаьллехь, боккъала ша хӀаллаквар тӀедаьллехь бен, ара ца вала хьожуш, шен ма-хуьллу цу махкахь сацар, и ду вайн тӀаьхьалонна, вайна маслахьате дерг, вайна вай къам бух дисаре, вай къам хӀаллакьхила дӀа ца даларе, динах вай къам гена ца даларе, вайна тӀаьхьалонна оьшуш дерг, и ду шайх Ӏусаймина, вай ма-аллара, цо ма-дийццара, динехь мел верг, кхечу мел верг цу махкара араваьлча, боьха верг, Ӏеса верг, бух висна ца хилча, и бух биснарш кхета хьабийр бу, царна масал хьагойтур ду, царна дин хьадуьйцур ду, царна дин марз хьадийр ду, царна суннат хьадовзуьйтур ду, бидӀатах уьш хьакъахкор бу, ширк царна хьадуьйцур ду. ТӀаккха уьш шайн боьхалле юкъахь буьсу, цӀена мел верг, лартӀахь мел верг, кхетамехь мел верг цу юкъара араваьлча. Цундела вайна чӀогӀа маслахьате дац, вайна чӀогӀа тӀаьхьалонна зене ду, шен-шен цхьацца бахьанаш лоьхуша, цхьа ца торе хьал хӀоьттинарг воцург махкара аравалар. Юха вогӀур ву аьлла, Ӏалашонаш уьш хилахь, я ниеташ эр ду вай, и ниеташ хилахь а, диц ма де тӀаккха, и ниеташ дара хьалха вай дӀаихина болчу нехан, амма церах юха ца баьхкира дукхах берш. Иштта иза хьал тахана а ду. Тахана вай арадаьлла долу къам а дукхах дерг арахь дуьсур долуш ду. ТӀаккха и ара вай кхин а мел дуьйлу, кхин а алсам бу вай арахь буьсур берш. Вайна юха цкъа богӀур боцуш, вайна вай къомах дӀакъаьстар долуш долу дакъа ду иза, ара долуш дерг, церах дукхах берш. Цундела цу хӀуманна само еш хилар иза вайна чӀогӀа коьрте хӀума ду. Ва саллаллаху Ӏала набийина Мухьаммад ва Ӏала алихи ва сахьбихи аджмаӀин. АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀна Дала диканца бекхам бойла. Цхьа шеко яц ахь бохуш долу хӀуманна тӀехь. И масалаш Гуьржийн махкахь, тхуна тӀехь и масала ца хӀоьттинехь, Делан къинхетам хьалха а баьлла. ТӀаккха оцу Гуьржийн махкахь бу вай махкара хьабаьхкина нах а, муьлххачу а тахана цӀена гуьржий бу. ТӀаккха цунах ас тӀаьхьа дийцур ду Дала мукъалахь. Ӏабдуррахьим, хӀинца хьо вистхуьлуьйту вай, вистхилахь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Вежарий, дерриге марша догӀийла, кху чохь берш дерриге, лекха волчу АллахӀа шен дуьхьа дойла вай вовшахкхетар, вай дистхилар, тахана къаьстина вай дуьйцуш долу, хӀара вай юкъадиллина хаттар, хӀара вай дуьйцуш дерг чӀогӀа коьрта лазаме хӀума ду, вай вежарша ша билгал ма-даккхара. Уггар коьрта, даимна а хӀара тахана доладелла дац, 100 шерашкахь дуьйна, муьлхха цхьа бусалба къомаца, эцу керста наха церан дин дӀадаккхале, мохк хьабаккха, даимна къахьегна, вайна дуьхьал 100 шерашкахь дуккха и тӀемаш массо а кепара бина-кх, амма даимна Делан къинхетамций вай мохк, вай мотт, вай дин, вай къам цхьаъ хилар, эцу махкара вай ара ца довлар бахьана долуш, даимна АллахӀа эцу дин тӀехь лардина-кх вай къам. Мел чӀогӀа Ӏедал долчу хенахь, и коммунистийн Ӏедал долуш, тӀаккха Сибрех бигчи, юха цӀа баьхкичи, даимна вай махкахь вай хилар бахьана долуш, вай цхьаьний хилар бахьана долуш, вай къам къам долуш, вай эцу динехь, иштта хьадаьхкина ду-кх вай. Цундела и вай махкахь тахана вай къам хилар, и вай мохк вай ларбар, и Ӏалашбар, иза коьрта Ӏалашонех Ӏалашо ю вай, цу тӀехь вай ма-аллара, ца тарйилла хила, кхин дан хӀума ца хилла, муьлхха шена бусалба динехь мегаш долу бахьанашций и араваьлларг, цунна Далла гергахь бехказло ю, тӀаккха цунна цхьа къа долуш хӀума дац, биснарш цигахь Ӏар, сацар, царна цхьа а шеко йоцуш, АллахӀера йоккха ял ю, и шен мохк, дин керста нахана и дӀа ца бала, и латтош, и ларбеш болу вай тахана махкахой. Цара и АллахӀ дуьхьа ниет долуш, цигахь сеццаш шайн дӀабаха аьтту боллушехь, я дӀабаха шайн некъ боллушехь, дуьне хӀума бахьана долуш къаьстина дӀа ца боьдуш, и вай махкахь соццарш, Дала мукъалахь, уьш эцу Делан некъа тӀехь бу, цара ларбеш берг вай мохк бу, вай дин ду. Цундела тахана и кхерам, вай ма-аллара, цигахь уггар боккха кхерам хӀун бу? Вай мохк, вай Ӏад бича и керстанех кара дӀабахар, и дин дӀадалар дерриге иза ду. Амма вай и хӀижрат, масала, махкара арадовлуш хилчи, ца тарйилла хила. И дуьне бахьана долуш вай арадовлуш хилчи, вай тахана бусалба махкаш вайн ма-хаъара дуьнен тӀехь кхин тӀелоцуш меттигаш ца хуьлу, амма дукхаберш керстанех махкаш дӀабоьдуш бу вайн ма-хаъара. Ткъа эцу керстанех махка дӀавахча уггар хьалха цигахь кхераме хуьлуш дерг хӀун ду, эцу дӀабоьдучеран, и баккхийчеран церан дин лардахь, амма хьалакхуьуш болу доьзале и дин ларлур ца хилар. Тахана хӀокху кӀеззиг хан чохь вайн дуккха масалш хезаш ду, амма ирча хабарш хеза вайн, бераша доьзалшкара хьа а баьхха, керста нахе, цхьа а дин доцу боьха нахе дӀалуш бу аьлла. Ткъа цул а боккха эшам хӀун хир бу? Тахана дуьне хӀума бахьана долуш шен аьтту бацар, хьале болх бацар, кхин дацар, цигахь рицкъ даккха дуккха аьтту бар аьлла, и иштта ара волуш верг, цо уггар хьалха, цо шен доьзале дин дӀадалар, иза Ӏаддитар кхераме тосуш ду цо. Цундела вайн гуш бахьанаш ду-кх тахана дуккха, и хьелаш хилла а ду, хуьлуш ду, и ца хилийта вай уггар хьалха кхера дезарг и ду-кх. Вай мел чӀогӀа хало ялахь жимма, тӀаккха даьхница и рицкъа АллахӀа луш ду. Нагахь санна Дала Къуръан тӀехь ма-аллара, шу Делах кхерахь, АллахӀа де бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарций, АллахӀа муьлхха а цхьа хала хьолехь шуна арадовла некъ лур бу, дагахь доцчу рицкъ лур ду аьлла. И рицкъа луш верг АллахӀ ву. Тахана и дуьне бахьана долуш вай мохк ле Ӏад ца буьтуш, цу махкахь собар деш, диканиг де олуш, вониг ма де олуш, и хӀижрат ахьа махкара аравалар дуй, нагахь санна хьо цу махкахь дин лело вуьтуш вацахь. Цхьа бусулба махка, кхин дика дин лело, хьайн АллахӀан Ӏибадат дан махка вахар. ШолгӀа, хьо бусулба махкахь валахь, цигахь хьайн дегӀан дуьхьал и гӀазот дар, хьарам хӀумаш Ӏадитар, и хьарам хӀумаш дӀатасар, диканиг де алар, вониг ма де алар, эцу махкахь волуш, иза и хӀижрат, гӀазот, и дерриге эцу юкъадогӀуш ду. Цундела вай хӀара дийца чӀогӀа дукха дийца долуш, дийца дезаш коьрта тема ю хӀара, вай ма-аллара. Амма вай мелла доцца аьлча, тахана вай махкахь дукха болу нах ара ца бовлуш и махкахь саца беза, ца ваьлча денна цхьа ца тарийла хилчий бен, махкара ара ца волуш, цу махкахьа собар дан деза, керстанехан махка ваханарг шен ца тарийла хила вахчий, юхаван ният хила деза, цунна юхаван некъаш мелла сиха шен доьзал цигахь бисле, цара церан амалш хьаэцале, церан кхетам хьаэцале, эцу махкара мелла сиха шен махка цӀа ван тар ца лахь, кхечу бусулба махка веана, эцу керста махкара арадовла къахьегар тӀехь ду-кх вайн. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ша и керстанехан махкахь волчарах, ша церах цӀена ву, церах маьрша ву ша аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча цига уггар боккха болу кхерам и дин вай дӀадалар, иза дин дӀатасар, хьан мотт бицбелча, хьан гӀиллакх дицделча, и керста бераша цига ишколехь, кхин эцу дахарехьа, церан дерриге гӀиллакх хьаоьцу церан, церан амал хьаоьцу, шен мотт бицбо, и дерриге уьш дицдаларе терра, и дуьсуш дерг дин ду. ТӀаккха и динан амалш, и дерриге иза буха дуьсу вайн, цундела эцунах вай лардала, эцу хьоле вай ца хӀитта, вайн ма-хаъара тарихехь вайн хилла масалш вежарша билгалдаьккхина вай, тахана вай къомахь, вай къам цӀера, иштта дуккха и дуьне хӀума бахьана долуш ара ца довлар, цу тӀехь собар дар, и собар дечарна Дала мукъалахь АллахӀера ял хир ю, лекха волчу АллахӀа ша реза волуш хӀокху дуьнен тӀехь дахар ислам динехь долуш далар лойла вайн. Дала Къуръан тӀехь ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله حق تقاته», шу АллахӀах кхера хьакъ ма-хиллара кхерийла шу, «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», бусулба долуш бен дала ма лойла шу аьлла. Цундела вай сагатдан дезарг вай доьзал и бусулба динехь долуша, вай далар хир долу бахьанаш лело деза вай, вайна АллахӀа тӀедиллина, ваьш лардар, вай доьзал эцу жоьжахатех, цу тӀебоьду некъашех ларбар. «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай ийман диллина нах, шайн дегӀмаш, шайн доьзал дегӀмаш жоьжахатех лардойла аьлла. Цундела уггар боккха кхерам къаьсттина керстанех махка доьдучу хенахьа, и цӀерг дин вай Ӏаддитар кхерам иза бу, вай хьалакхуьу доьзалша церан. Цундела АллахӀе доьху вай, вай могуш, маьрша, вай бусулба мохк АллахӀа вай латта а бойла, цу махка юхадерза АллахӀа аьтту бойла вай, АллахӀа цу тӀехьа массо а юхадерза, АллахӀа гӀо дойла кхунна. Вай мохк ларбеш цӀа лаьттачеран АллахӀа царна собар лойла, дукха ял лойла, цара дӀакхоьхьуш дерг, цара тӀелаьцнарг, цара собар мел до, доккха дукъ ду, массо а къоман, кху вай махкан, цара латтош берг боккха бух бу. Кху тӀехь аса дӀадерзадо. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. Ӏабдурахьим, АллахӀ реза хуьлда, амин. Мел аьллачун. ТӀаккха Абу Тураб, хьо вистхуьлийта, вистхила. Султан, аша эла, ала мел лиъниг аша эла, Дела реза хуьлийла, массо а марша а войла, вай вовшахкхетар АллахӀ Дала пайде дойла. Хьо вистхила, Султан. Вежарий, цу вежарша дина къамелана тӀетоха хӀумма а дуй шу, децахь, со вистхила хиларш дӀадерзор ду вай яра. Вистхила, Султан. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлийла, вежарий, массарна. ТӀаккха цхьа жимма динехь, цуьнан хьукм муха ду, дино хӀун боху. Кху хьоланга дине хьежам муха бу, иза хьахор ду вай. ТӀаккха хӀиджрат дар керстанех махкара бусулба сагана. Иза тӀехь хилара, иза билгалдоккхур ду вай. ТӀаккха иштта бусулба сагана керстанех махка вахар, иза мел чӀогӀа кхераме ду, иза билгалдоккхур ду вай. ТӀаккха аслангахь бусулба сагана йиш яц шен мохк Ӏад а битина, бусулба нах бехаш болу мохк Ӏад а битина, керстанех махка хӀиджрат дан. Иза асл ю ислам динехь. Иза бух бу. ТӀаккха цигахь нагахь санна цунна йоккха бехказло яцахь. Цунна йоккха бехказло яцахь. ТӀаккха, амма керста нахана юкъахь, мушрик нахана юкъахь, дин ца леладайташ, гатто цунна йинехь, гӀело цунна йинехь, цунна тӀе ду бусулбанех махкахь дӀавахар. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. Мила велахь АллахӀан новкъа хӀиджрат деш араваьлларг. Дуьнен тӀехь, ай латта тӀехь цунна гӀаппанаш, ай Ӏа меттиг, дуккха Ӏа меттиг карор ма ю, ва саӀа боху. Ва саӀа бохуш долу дешангахь Ӏелим нах боху, иза рицкъ ма ду цигахь дийцаш дерг. Ткъа кху аято тӀекхойкху керстанех махкахь Ӏаш волу стага бусулбанех махка дӀавахарна тӀехь. Иза ду кху аято бохуш дерг. АллахӀа боху, керста нахана юкъе а хаа ма ваха хьо, хьайн дин царна гаттам, динан гаттам цара бешехь. Хьуна латта букъа тӀехь, латта шуьйра ду хьуна, цу тӀехь дуккха рицкъ ду хьуна бахар ду иза. ТӀаккха ТӀабаричо шен тафсирангахь боху: ومن يفارق أرض الشرك وأهلها هربا بدينه منها ومنهم إلى أرض الإسلام وأهلها المؤمنين، يجد هذا المهاجر في سبيل الله مهربا ونجاة ورحابا فسيحا. Мила велахь ширк долуш долу латта, цуьнан ахьлонаш Ӏад а битина, шен дин а эцна, цу латтах а, цу нахах а иза веддехь, ислам дин долчохь, муъмин ахьлонаш болчохь, боккъала оцу саган, ай, оцу мухӀажиран АллахӀан новкъа вадар нийслур ма ду иза. Ай, иза хӀун бахар ду? АллахӀан новкъахь кӀелхьарвер ма ву иза бахар ду. Нийса бу цо хаьржина болуш болу некъ бахар ду иза. ورحابا فسيحة бахар шуьйра, ай, цунна кхин меттигаш карор ма ю, шен дин леладан а, шен сий лардан а. Шен сий лардан а. Цундела кху аято вайна гойтуш дерг иштта ТӀабарис вайна билгалдаьккхинарг ду: хӀей, бусулба саг, ма ваха керста нахана юкъе хаьа, хьайга дин леладайташ дацахь, бахар ду иза. ТӀаккха 100 саг вийна волуш волу цхьана сеган хьокъехь дена долуш долу хьадисангахь а белгал долу вай. 190 саг вен а вийна, бакъо лехуш, араваьлла хила волуш волу цхьа хьенех хьолангахь а белгал долу вайна иза. ТӀаьххьал цхьана Ӏелим стагана тӀекхаьччера-кх иза шена хьалха, шена ца товш долу нийсо бакъ жоп ца делча, и нах байуш. ТӀаьхьалла тӀекхаьчча волуш волу стаго цуьнга аьллера-кх хӀара, хӀара Делан Элчано хьадийцина хьадис дан вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь вайн белгал хӀун долу? Белгал долу хӀиджрат дан ваджиб хилар керстанех махкара. ТӀаккха оцу тӀаьххьала шен тӀе нийсвелла волу оцу саго цуьнга аьллера, бакъо лехуш араваьлла волу оцу сагага: «انطلق إلى أرض كذا وكذا». Хьенех латте дӀагӀо хьо, «فإن بها أناسا يعبدون الله فاعبد الله معهم». Цу латтехьа нах ма бу, АллахӀан Ӏибадат деш, ай, АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀ воцучун Ӏибадат деш бац уьш. «فاعبد الله معهم». Цаьрца цхьаьна Ӏибадат де ахь, дийр ду ахь. «ولا ترجع إلى أرضك». Хьайн латта тӀехь юха а ма верзийла хьо. «فإنها أرض سوء». Боккъала а хьан латта вон латта ду хьуна иза, хьуна питане латта ду хьуна иза аьллера. Кху хьадисангахьа вайн белгал долу бусурба сага шен дин а дан дийна, шен дин а дан дийна, бусурба дин цуьнга леладайтучу махка дӀаваха везаш хилар. Ай, бусурба нах бехаш метте дӀаваха везаш хилар. Цхьа а шеко яц, цхьа а шеко яц, бусурба нахана юкъе Ӏар вахар ву дуккха а шен пайда хилар цу хӀумангахь. Цу хӀумангахь. ХӀунда аьлча шен дин атта леладо цо, АллахӀан мутӀахь хуьлу иза, ваьлла дӀаваллалц шен бераш питанаха лардо цо. Цундела тохур вай юьхьенца дӀадолош ма алар, хӀиджрат дара бусурба сагана иза ваджиб да, нагахь санна иза керста нахана, мушрик нахана юкъе Ӏеш валахь. Иза вай динехь дена ма хилар, муха а Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка Ӏада а йитина, Мединате хьавеара. Иштта бусурба нах Хьабаша бохуш болу махка дӀабахар, шайн дуьне гатделча, шайга дин ца леладайтача дӀабахар уьш. Иза ослу ю. Иза ослу ю. ТӀаккха муххалехьа бусурба сага ларвала веза хӀиджрат дар, إلى بلاد التي ينتشر فيها الكفر, керстал бӀоьхалла яьржина йолуш йолу махкахь. ويكثر فيها الفساد والفتن. Оьсалло, питанаш даьржина хила йолуш долу мехка. Европа хьаоьцийла вай, Америка хьаоьцийла вай. Тахана и бӀоьхалла йойла ган а гуш, цара и бӀоьхалла лечкъош а яц. Цу тайпа болуш болу мехкашкахь ваха ларвала веза. Дага нагахь санна бусурба саго цу махкахь хӀиджрат доьхь, цунна тӀе Ӏиттадала мегаш долуш долу зенаш, хӀун зенаш ду уьш? Масийтта зе хьахор ду вай. الفتنة في الدين بسبب حال تلك المجتمعات من الفساد الديني. Уггар хьалхара дерг оцу сагана шен динангахь зе хилар. ХӀунда аьлча хьуна гондахь мел волуш волу стаг телхина бӀоьхалла лелош хилча. Иштта оцу бусурба саге гӀиллакхаш галдалар. Галдалар, хӀунда аьлча оцу керста нах лелош, хьуна гондахь болуш болу нах лелош гӀиллакхаш уьш хилча хьаоьцу. ШолгӀа дерг, уггара коьртаниг, уггара лазамехь дерг вай къаман, иза хӀун ду? الخشية على مستقبل الأبناء. Нагахь санна бусурба нах керстанех махкашкахьа уьш дӀабоьлхехь, царна хила долуш долу зе хӀара уггар доккха долуш долу зе ду аьлла хеташ ву со хӀара. И нах цигахь гал ца бовлехьа, церан бераша я церан беран бераша керста дерзар. Оцу керстанех гӀоьнчий а хилла уьш дӀахӀоттар, церан эскаршна юкъе цара дакъа лацар, тӀаккха уьш а бусурбанех махкашкахьа чухехкар иза ду. ТӀаккха цуьнан стома хӀинца вай заман чохь гучубаьлла, вай заман чохь гучубаьлла. ХӀунда аьлча, хӀунда бу кхерам церан бераша галдала, уьш керста хила? لنشأتهم في مجتمع لا يراعى أو لا يراعي الدين. ХӀунда аьлча общество, йоккха хӀусам, уьш хьалакхуьуш йолуш йолу и йоккха хӀусам, уьш динан тӀехь, и хӀусам динан тӀехь ца хилар бахьана долуш, иштта гӀиллакхаш цаьргахь ца хилар, жӀаьле гӀиллакхашна тӀехь шаьш хилар бахьана долуш, адамалла тӀех жӀаьла кхиадар, циск кхиадар шаьш хьалхадаккхар бахьана долуш. Иштта церан ишколашкахь хьехош долу хӀума цу бераш хьаэцар бахьана долуш. Цхьа а шеко яц, нагахь санна бусурба саг шен бераш а эцна цу махка дӀаваханехь, и бусурба дӀаваьллачул тӀаьхьа, бусурба саг дӀаваьллачул тӀаьхьа, иза бусурбанех латтийна дӀаволла мега, амма цуьнан бераш, цуьнан тӀаьхьенаш шеко йоцуша керста хир ма бу. ХӀара уггара доккхах долуш долу зе ду. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа долуш долу зе хӀун ду? Церан низамаш бусурба нахана дуккха а хӀума ца магдар, бусурба нах церан низамаш рибайн чу бигар, бусурба нахана церан Ӏедална бух бахар, церан Ӏедало бусурба наха холчу хуьттабар. Иза ду. Церан низаман бух бахар бахар хӀун бахар ду? Тахана Европехь долуш долу хьал ду. Хьуна лаахь, хьуна ца лаахь, хьо цӀа эца лууш вуй? Риба дала деза хьан. Хьуна лаахь, ца лаахь, хьо ахча доцуш хьо виссанай, хӀума ахь эцуш а риба дала деза хьан. Цундела иза къа ду. Иза хьуна бехказло яц, хьо керстанех махка вагӀар аьлла, хьо цунах кӀелхьарволуш вац. Цундела церан низамашан Дала дино магош доцуш долу, церан низамашан хьо бух вахар. Кхин хӀун ду? Бусурба саге шен берашкан тӀера бакъо дӀаяккхар. Ай, цуьнан бераш цуьнан долахь ца хилар. ХӀунда аьлча хьан дов дан йиш яц, тоха йиш яц, тоьхна хьан доху. А иза бусурба сага корта айбина хила везаш ву. أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين, боху Дала. Шу лакхара сийлахь ма ду шуна боху, шу муъмин хулахь. ТӀаккха иза уггар хьалха бусурба саги гӀиллакхаха цара беш Ӏаткъам бу. Шен хӀусамнанан тӀера цуьнан бакъо дӀаяккхара, иштта шен бераш тӀера цуьнан керара озаина бакъо хьаяккхара. ПхоьалгӀа долуш долу, диалгӀа долуш долу зе хӀун ду? عدم القدرة على القيام ببعض شعائر الإسلام في بعض تلك البلاد. Цу сеган ницкъ ца кхачар, ислам динехь долуш долу, цхьа долуш долу бӀогӀанаш кхачаме дан. Ай, цхьа долуш долу, тӀедехкина долуш долу хӀуманаш дан ницкъ ца кхачар. Ламазаш хуьлийла уьш, масала, жамаӀатца деш, рузбанаш хуьлийла уьш, иштта кхидӀа. Цхьадолу метте этто болу, амма цхьадолу метте этто ца болу. Оцу хӀуманно маьждиге ца латтаро, рузба ца лардаро адамийн ийман даг чуьра дӀадохуш ду. ТӀаккха пхоьалгӀа долуш долу зе хӀун ду? Дера ду, оцу керста нахах бусурба сагана питана хила. Вайна мел дукха гина, вайна мел дукха гина, гӀиллакх, оьзда, ийман долуш болу нах цигахь дӀа ма кхийта, боьха лела болабелла. Дина а дитина, тӀаккха тахана мулхьидаш хилла, атеисташ а хилла, тахана бусурба нехан динах кхаьрда а кхаьрдаш, цӀераш техкаш, Дела вац бохуш болу нах, селхана бусурба нехан махкахь болуша, ламазе, маьждиге а боьлхуш, жамаӀатаца ламаш дина нах бу шуна уьш. ТӀаккха уьш, церан Ӏедало муха жаӀуса шена жӀаьла муха кхиадо? Дукха долчу хенахь хьа ца даладо иза. КӀеза йолчу хенахь эца а эций, хьадой шена ма-тов хьалакхиадо иза. ТӀаккха и наха церан Ӏедалаша иштта хьалакхиъна нах бу уьш. Оцу хьалакхиъна жӀаьлех тера нах бу уьш. Селхана бусурба нахана юкъе болчу хенахь бусурба а хилла бу уьш. Амма тахана оцу керста нахалла тӀех керста а бевлла лелаш бу уьш. Гуламаш а беш, вовшах а бетталуш. ТӀаккха оьший вайна, оьший вайна иштта окху дуьненан дахар, оьший вайна иштта вай мохк а битина, оцу керста нахана юкъе дӀаэр, оьший вайна? Цхьа а тахана вай деш долу, вежарша дина долу къамелах цхьаъ шек валахьа, тахана вайна юкъе яьлла йолуш йолу тобанашка хьовсуш ву. Мичара хьайовлла уьш? ХӀун бахьана ду уьш хьабовлар вайна юккъахь. ТӀаккха хӀоранне а шена жоп карор ду шуна. ТӀаккха иштта Дала Къуръан чохь боккъал кхераме дешнаш аьлла оцу нахана, муьлхха а керстанех махкахь Ӏан реза а болуш шайн дина букъ тӀехьа татта, нийса а болуш уьш цигахь, масала, кхелхаш балехь, церан хьокъехь, Дала чӀогӀа кхераме, лазаме дешнаш аьлла-кх Дала Къуръан чу боху, Сурату Ниса чу 48-гӀа аят: «إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا». Боккъала а боху, малайкаш дӀакхалхош берш шайн синошна зулам а деш. Малайкаш цаьрга хоттур ду боху, Ӏелам нах шайн тафсирангахь хьадоссу. Шу хӀун бахьана долуш кхелхаш ду иштта шайн синошна зулам дина а долуш? ХӀунда декъаза довлуш ду шу? Малайкаша цаьрга хеттача, цара элар боху оцу наха: «كنا مستضعفين», гӀийла дара тхо латта букъа тӀехь. Тхайн дин ца лелалора тхуна, элар боху. ТӀаккха малайкаша цаьрга хӀун жоп лур ду? АллахӀе латта шуьйра дацара шуна, цу латта тӀехь хӀижрат хӀунда ца дора аша? Боккъала и санна болуш болу нах шайн дин Ӏада а дитина оцу керстанех махка баха реза хилчаьрга хьокъехь боху, боккъала а церан юхабоьрзу меттиг жахӀаннам жоьжахати ма ю, «وساءت مصيرا», ма вон юхабоьрзу меттиг а ю-кх церан иза. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха Ибну Касирас хӀун аьлла цу хьокъехь? Ибну Касирас боху: «هذه الآية الكريمة عامة في كل من أقام بين ظهراني المشركين». ХӀара аят массарна а тӀедогӀуш ду боху, муьлххачу оцу мушрик нахана юкъе Ӏеш бар, ай, Ӏийна, «وهو قادر على الهجرة», шен хӀижрат дан ницкъ кхочушехь. «وليس متمكنا من إقامة الدين فهو ظالم لنفسه مرتكب حراما بالإجماع وبنص هذه الآية». АллахӀу акбар. ХӀижрат хьанна тӀедо? Шен дин ца леладан ницкъ кхочуш иза валахь, и нах бу кхузахь. И саг ву боху, шен дин леладан ницкъ а ца кхочуш, цу керстанех махкахь иза Ӏеш валахь, цара ца леладойтахь, тӀаккха иштта хьолангахь волушехь, церан мохк Ӏада цо ца буьтахь, иза ву боху шен синанна зе деш верг, ай шен са декъаза доккхуш верг. Хьарам латош ма ву иза ижмаӀаца, тӀаккха окху аят нассаца. Цундела вай дийцург а дац, бусурба стагана тӀехилар муххалехьа а керстанех махкара вадар, бусурба нахана юкъе дӀаэр. Вай и хӀума дуьстича, бусурбанех керстанех махкахь дӀаихар муха хир ду те иза АллахӀан гергахь? Иза доккха ха а ма ду. СубхьаналлахӀ, хӀара аяташ, деза аяташ ма ду уьш. Бусурба стаг ца волу, ламаз-марха дича волуш вац иза. Цо кхин а лардан дезаш, кхин а лардан дезаш шена тӀедехкан ваджибаташ ду цо. Шен дезалах жоп дала деза, шен бӀаьрган жоп дала дезаш ву иза. Цундела ма хила бусурба нах гӀопал окху хӀуманашна. Амма нагахь санна бусурба саг хьийзош валахь, нагахь санна бусурба саг вен гӀерташ белахь, цуьнга дин леладайташ, нагахь санна децахь, и саг бусурбанех махка ваха хьажа веза эггара хьалха хӀижрат дан. Эггара хьалха бусурбанех махкаш лаха беза цо. Цу махка ваха хӀижрат дан. Нагахь санна бусурбанех махкашкахь и тӀелоцуш вацахь, тӀаккха керстанех кӀезигох питана долуша мохк хоржур ба цо. КӀезигох питана долуша мохк хоржур ба цо. Цига вахача, нийят хила а деза цунна шен аьтто ма баьлла, шен махка юхаваха. Ай, бусурба наха бехаша болу махка юхаваха. Цундела иза бахар дац, шаьш хьийзошехь, шаьш дайушехь, шаьш цхьана тӀаман юккъийсушехь дӀа ма гӀо. Иза бахар дан, шен аьтто берг, шен хьийзош воцуш верг, цу махкара ахча бахьане, рицкъ бахьане дӀа ма идатха. ДӀа ма идатха. Шаьш а декъаза довлуш ду шу, шайн тӀаьхьенаша а декъаза йохур ю аш. Дала элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мохк ца битина шуна атта. Шена иза ца безаша, ца битина шуна цо. Шен кхин ца волучу, шен куьг хьатасса, кхин тӀам ца хилча, цул тӀаьхьа баьхьа цо шен мохк битина бац. عن عبد الله بن عدي بن الحمراء, дуьйцу вайна, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم, цунна Дала элча хаза ма хазара. Цо олуш, цо къамел деш, وهو واقف بالحزورة في سوق مكة. Иза Хьазварай тӀехь лаьтташ а волуш Макка цхьана базарахь. Цо элира: «والله إنك لخير أرض الله». Макка хьокъехь элира цо: «Валлахи, хьо дуьнен да Аллахь латтийхар уггар а гӀолехь латта ма ду хьан. وأحب أرض الله إلى الله». Аллахьан уггар а дукхах дезаш латта а ма ду хьан. «ولولا أني أخرجت منك ما خرجت». Со ара ца ваьккхинехь, хьуна чуьра со араварколуш ма вацара, боху Дала элчано. ГӀайгӀане, балане аьлла дешнаш ду хӀорш. ХӀара хьадиса цхьаболчара гӀийла динехь, окху метте, окхуьнца вай бух лацар истидлал яр галдаьлла хӀума а дац. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мохк безаш хилла шуна. Шен ца валал, шен ца витачу бен цу чуьра араваьлла а вац иза. Кхечу хьадисангахь, عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكة. Ибн Ӏаббасо дуьйцу вайна, Дала элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккатан элар аьлла, Маккат хьокъехь элар аьлла. «ما أطيبك», элира цо, «من بلد وأحبك إلي». Хьол гӀоле хӀун ду? Хьоллал суна дукха безаш мохк бан ма бац, боху цо. «ولولا أن قومي أخرجوني منك ما سكنت غيرك», боху цо. Сан къамо со хьуна чуьра араваьккхина вацахьара, вацахьара, хьо йоцучун чохь вахар ма вацара со, боху Дала элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тирмизис хьадалийна хьадис а ду иза, цӀена хьадис ду аьлла, хьукма а дина цо. Цундела окху хьадисашкара вайна билгал долу, бусурба саго шен мохк атта бита ца безийла, шен мохк керста нах кара дӀабала ца безийла. ТӀаккха тахана вай вош вежарш ма хьахдар, тахана 200 шарахь вай дайша цӀий Ӏанийна мохк бу иза. И мохк дӀа ца бала гӀерташ, 1 метр латтана а тӀом бина, тӀаккха вай атта охьа муха тосу иза? Цара мел лелийнарг дайуш ма ду вай. Оцу Делан мостагӀий Ӏалашхо чекхйоккхуш ма ду вай. Лекха а сийлахь волу АллахӀа вайтина волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ца битина шен мохк атта. Амма вай-м атта дӀало иза. Вай жимал, вай ден кешнаш, вай дӀакхелхина болуш болу шахӀидаш, вай дика мел долу гӀиллакхаш, вай оьздел, вай дийцарш, вай мотт шадерг а оцу махкахь ма ду. Вай маршо, вай маршонан байракх оцу махкахь ма ю. ТӀаккха хьо цхьа сом бахьана долуш, керстанехан соман тӀаьхьа а ваьлла, хьо муха воьду хьайн мохк охьа а тесна? Хьо муха воьду хьайн мохк охьа а тесна? Оцу керстанех, жӀаьле амале бирзина болуш болу керстанахах хьайн бераш тера хилийта волу хьо? И яхь йолу, дин долу, оьздел йолу, окху дуьненан гӀиллакхаца бевдаш болу нохчех терра хьайн бераш ца хилийта волу хьо? Пайхамарш шайн тӀаьхьенан доӀа динера хьуна, шен тӀаьхьенаш ца йицинера хьуна цара. Со ялсаман вахачане аьлла куьг охьа ца ластийнера хьуна цара. Шайн тӀаьхьенашна доӀа динера цара АллахӀага. Шайн тӀаьхьенаш я ца яйта, ширк чу ца яхийта, гал ца йовлийта, бӀаьх ца балийта, бӀаьх ца балийта. Дала Къуръан чу хӀун боху Закария хьокъехь? «هنالك دعا زكريا ربه», боху. Закарияс шен Делага доӀа дира хьуна. Цо элира: «قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء». Ӏийса, Дела, элира цо, хьайгара дика хила йолуш йолу тӀаьхье лохьа суна, баккъала а хьо доӀа хазаш вара-кх, доӀан жоп луш вара-кх хьо. Со бахар дан, шен тӀаьхьенна йиц ца еллера цунна Закария пайхамаран. ТӀаккха вай хӀара аяташ довза а девзаш, боьхаллан бага кхуссуш ду вай бераш. Боьхаллан бага кхуссуш ду вай бераш. Иштта ИбрахӀимо динера хьуна шен тӀаьхьенна доӀа. «وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا». ИбрахӀим-пайхамар, иштта цуьнан кӀант ИсмаӀил-пайхамар КаӀбатан бух буттуш а болуш, шаьш буьттина баьллачул тӀаьхьа цара элира: «ربنا تقبل منا», тхоьгара оха дина долуш долу хӀара дика къобалдехьа, «إنك السميع العليم», хьо баккъала а хазаш а, девзаш а ма ву. Цул тӀаьхьа элира цара: «ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك». Шайн АллахӀага хӀун боху цара? Муха до цара, хьовсийша, доӀа? Тхан Дела, элира цу шимма: «واجعلنا مسلمين لك», хьайна корта охьатаӀо ши бусулба саг вехьа, вехьа ахь тхуьйшинах. «ومن ذريتنا», тхан тӀаьхьенех, «أمة مسلمة», бусулба уммат дехьа хьайна, элира цу шимма. Цундела пайхамарийн суннате хьадеана ду шайн тӀаьхьенашна сагатдар, уьш гал ца бовлийтар, уьш бусулба хилийтар. Иштта вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатех хилла шен умматан сагатдар. ТӀаккха, сан бусулба ваша, хӀара къамел хазанчул тӀаьхьа ахь керстанех махка муьлха кхане лоьху, хьайн берашна а, хьайна а. Цундела ларвала веза бусулба саг церан махкахь Ӏарах, вахарах. АллахӀан хьалха: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Хьадис ма дуккха хазна вайна. Шу хӀора а Ӏу ву, шуьга хӀоранге а шайн Ӏуьналлах хоттур ду, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Шуьга хоттур ду шуна шайн дезалех а, иштта шайн тӀаьхьенех а, нагахь санна аша царна нийса некъ дӀа ца лоьхь. ТӀаккха цхьана шайхага Ӏарбойн махкахь, цуьнан берех, цуьнан дезалех хьегаш хилла цунна гондахь болуш болу лулахой, шайхаш. Шадолу бер динаца, гӀиллакхаца, оьзделаца хилла цуьнан. ТӀаьхье цхьамма хаьттинера цуьнга: «Ва хӀай шайх, тхан бераш ма дац хьан бераш санна. Ахьа хӀун до те? Тхуна а Ӏамаде аша». Цо аьллера: «Валлахи, валлахи, шен доӀа деш, сайн берашна доӀа ма до, ша пайхамарш ма дара», олу. Цундела цуьнан бераш АллахӀан новкъа тӀе хьала а кхиънера. Цундела, бусулба нах, вай бен, вай ирс вай бенехь дирзача бен хир дац. Вай муьлхха махкахь дахача, валлахи, вай корта хьала а айбина, лелаш ма яц. Вай ирс иза юха а бац. Вай бен, вай диссача, вай бен дахача бен хир дац. Ва валлахи, окху дуьнен да вай эшуш цхьа да ма вац. Вай гӀиллакхаш эшуш цхьа да ма вац. Вай дин эшуш цхьа да ма вац. Ва валлахи, тахана Ӏадланас ма-аллара, вайна хӀинца еш ерг иза къайлахь йолуш йолу Сибре ма ю шуна. Кхин а тӀетоьхна эр дара ас. Кхин а тӀетоьхна эр дара ас. Муххалехьа и хийра нах вай махка бахкабара цхьаъ долуш долу бахьанехара бахьана ду шуна вай зударшна реклама еш уьш хьакхайкхар. Уьш хьакхайкхар. Муха а Советский Союз йолу заман чохь дара указа, хӀара къам эде, кхарна юкъахь хийра нах бахкабе, кхаьрга хийра зударий кхийлайта, кхеран зударий хийра нахага дӀаихайта аьлла указ дара. Иштта тахана оцу керстано оцу интернет чохь гӀола беш болх бу шуна иза. Цундела самадовла, бусалба нах, самадовла. Вай мел даьхна цхьанне а ца хаьа, амма вай мохк баха безаш бу, вай тӀаьхьенаш яха езаш ю. Маршонан байракх иза вай дуьне дохалца хьалаайина латта езаш ю. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ахтарна къинтӀера довла, вежарий. ТӀаккха, вежарий, кхин тӀетоха хӀума делахь, дистхила дацахь, дӀадерзор ду вай. АллахӀ реза хуьлда шуна, вежарий. Дала диканца бекхам бойла. Хаза дистхили, машаАллахӀ. Ахьмад, Адлан, тӀаккха Абдурахим, Султан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна. Кхин тӀетоха хӀума дац, вежарий, машаАллахӀ, чӀогӀа дика билгалдина, чӀогӀа дика Ӏодилли, вежарий, дерг. Кхин тӀетоха хӀума дац шуна. Амин. АллахӀ реза хуьлда хьуна. Адлан, ахь хӀума олий? ХӀаъ, Султан, кхин тӀетоха хӀума дац, дика дийци, АллахӀ реза хуьлда массарна. Дика ду тӀаккха, вежарий, ла мел духучу чоьнна АллахӀ реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха хӀокху тӀехь дӀадерзор ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.